манна мустубут ыалдьыттар, эһигини бүгүн барыгытын 2024 сыл Арассыыйаҕа Дьиэ кэргэн сылын, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Оҕо саас сылын чэрчитинэн Сунтаардааҕы оҕо библиотеката тэрийэн ыыппыт Былыыр-былыр сахалыы остуоруйаны өйтөн суруйууга өрөспүүбүлүкэтээҕи кэтэхтэн күрэх түмүгүнэн тахсыбыт хомуурунньук сүрэхтэниитигэр кэлэн манна мустубуккутугар олус диэн үөрдүбүт уонна барыгытыгар махтанабыт. Остуоруйа диэн норуот бэйэтин баҕатын, эрэлин, олоҕун-дьаһаҕын туһунан этэр, кэрэхсээн истиллэр дьикти-дьиибэ фантастическай кэпсээн буолар. Остуоруйа бүтүн аан дойду үрдүнэн бары омуктарга барыларыгар баар, ону тэҥинэн биһиэхэ, сахаларга эмиэ. Оҕону сиэр-майгы өттүнэн иитэргэ норуот уус-уран айымньытын биир көрүҥэ остуоруйа улахан төһүү күүс буолар. Оҕо киһи тылын өйдүүр буолаатын кытары остуоруйа кэпсиир идэлээхтэр эбит. Өбүгэлэрбит остуоруйа кэпсээн, оҕолорун олоххо сыһыаҥҥа үөрэтэллэрэ. Дьол иһин охсуһууга, итэҕэлгэ, үгэскэ, тулалыыр айылҕаҕа, куһаҕаны уонна үчүгэйи араарарга, толкуйдуурга уонна тылы сайыннарарга. Үгүс остуоруйаларга норуот үчүгэй өрүтэ көстөр: үлэ, талаан, үлэҕэ уонна охсуһууга эрэл, Ийэ дойдуга таптал. Ол остуоруйаларга баар норуот үчүгэй өрүттэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара турарыгар туһалаах. Ону таһынан өбүгэлэрбит остуоруйа көмөтүнэн оҕону үчүгэйи-куһаҕаны араарарга үөрэтэллэрэ, тулалыыр эйгэни кытары билиһиннэрэллэрэ, төрөөбүт тылынан саҥарарга, тылы билэргэ үөрэтэллэрэ. Онон бүгүн манна кэлэн мустубут ыалдьыттарга өссө төгүл эҕэрдэ. Надежда уонна Дайаана Никитиналар. Күндү ыалдьыттарбыт, бу нэдиэлэҕэ бүтүн Россия үрдүнэн ыытылла турар оҕо кинигэтин нэдиэлэтин чэрчитинэн биһиги библиотекатар билиэн-көрүөн баҕарар, ааҕар, кинигэни сөбүлүүр оҕолорго аналлаах араас тэрээһиннэр буоллулар. Бу биһиги нэдиэлэбит хассын түмүктэниэхтээх. Бу бүгүн бу нэдиэлэбит күнүгэр хомуурунньукпут тахсан үөрүүлээх күнүнэн эһигини итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. 2023 сыл ахсынньы ый сүүрбэ күнүттэн бу сыл олунньу 10 күнүгэр диэри былыыр-былыр өйтөн суруйууга өрөспүүбүлүкэтээҕи кэтэхтэн күрэҕи биллэрбиппит. Күрэхпит түөрт бөлөххө арахсан буолбута. Республикабыт араас улууһуттан уонна Дьокуускай куораттан кыттыыны ылбыттара. Уопсайа 63 киһи. Ол курдук бастакы бөлөххө 15 оҕо, үһүс төрдүс кылаас оҕолоро, иккис бөлөххө 33 оҕо, бэһис ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ. Манна хомойуох иһин буоллаан икки, үс оҕобут нууччалыы ыытан кэспиттэр этэ остуоруйаларын. Ону туох түргэн соҕустук кэпсэтэммит биир оҕобут иһин успейдаан хахалыы өрүгэттээн ыыта охсубут онно. Сөп, онтон үһүс бөлөххө түөрт кыттааччы, тохсус уон биирис кылаас үөрэнээччилэрэ, төрдүс бөлөххө улахан дьон, уопсай 11 киһи кыттыыны ылбыта. Дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэх манна үлэлээбиттэрэ Афанасьева Зинаида Михайловна, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учуутал учууталлара бэлиэ хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ. Максимова Варвара Егоровна, Сунтаардааҕы Ньургун литературнай түмсүү чилиэнэ, биһиэхэ манна баар, кэлэн олорор. Варвара Егоровна. Иванова Мария Христофоровна, Сунтаар Леонид Попов аатынан киин библиотека библиографа, кини буоллаана билигин уох, библиография өттүгэр үөрэнэ барбыта куоракка. Иванова Тимофеева Лия Афанасьевна, Сунтаардааҕы библиотекатын библиотекара. Афанасьевна. Уонна мин Никифорова Мария Ивановна. Ол курдук курдук дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан төрдүс бөлөххө улахан дьоҥҥо бастакы үрдэли ылбыта Егорова Анастасия Марковна, Тыымпы Бүлүү улууһа. Сибэккичээн диэн туһунан остуоруйаннан. Иккис үрдэли Гуляева Варвара Михайловна, Найха нэһилиэгэ, Уус Алдан улууһа, Чөмчүүк кыыс уонна Хоодуот уол сырыылара диэн устуоруйатынан. Үһүс үрдэл Пинигина Валентина Владимировна Арылы, Дьохсоҕон, Таатта улууһа, Халлаан мааны кыргыттара диэн остуоруйатынан. Ол курдук өссө сөбүлээбит остуоруйаларбытыгар анал ааттары биллэрбиппит. Онно бу бөлөххө баай ис хоһоонноох остуоруйа диэн анал ааты Жилова Александра Семеновна Суһума Игидэй нэһилиэгэ Таатта улууһа Тураах диэн остуоруйатынан ылбыта. Үһүс бөлөххө тохсус 11 кылаас үөрэнээччилэрбитигэр бастакы үрдэли Прокопьев Гаврил Акимов аатынан Күүкэй орто оскуолатын 11 кылаас үөрэнээччитэ Сунтаар улууһа Аптаах Чуораан кэлэн олорор ыалдьытты. Иккис үрдэл Шестакова Айталыына Үөһээ Дьааҥы улууһа онус кылаас үөрэнээччитэ Айылҕан диэн устуоруйатынан ылбыта. Үс үрдэл Трофимова Нарыйа Акимов аатынан Күүкэй орто оскуолатын тоҕус кылаас үөрэнээччитэ Сунтаар улууһа Муммут кыыс историята Ол курдук эмиэ аналлаах анал аат ылбыта кэскиллээх айааччы Титонова Анжелика, Үөһэ Дьааҥы улууһа, тохсус кылаас үөрэнээччитэ, айылҕаны харыстаан диэн устуоруйатынан. Иккис бөлөххө бэһис ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ бастакы үрдэл Макеева Вика, Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын сэттис кылаас үөрэнээччитэ, Уус Алдан улууһа, Үтүө уонна куһаҕан санаа диэн остуоруйатынан. Иккис үрдэли Евсеева Варвара Акимов аатынан Күүкэй орто оскуолатын сэттис кылаас үөрэнээччитэ, Сунтаар улууһун Доҕордоһуу диэн остуоруйатынан. Үс үрдэл Дедюкина Аня, Ытык Күөл, бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын бэһис А кылааһын үөрэнээччитэ, Таатта улууһа, Ньургун диэн остуоруйатынан. Ону ол курдук эмиэ аналаат, икки аналаат биллэриллибитэ. Бу Сэргэх остуоруйаһыт диэн Анелия Килбясова диалог куруһуок иитиллээччитэ, Короленко аатынан Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын алтыс А кылааһын үөрэнээччитэ Олох туһунан диэн остуоруйатынан. Уонна хомоҕой тыллаах диэн анал ааты ылбыта Эйэлина Егорова Томпо алтыс кылаас Үтүө санаа диэн остуоруйатынан. Бастакы бөлөххө үс төрдүс кылаас үөрэнээччилэргэ Бастакы үрдэли Далгаев Милан, Үөһээ Бүлүү Исидор Барахов аатынан орто оскуолатын төрдүс А кылаас үөрэнээччитэ. Аҕас балыстыылар уонна хахыйахтар тустарынан остуоруйа диэн. Иккис үрдэли Рязанская Күннэй, Боруулаах орто оскуолатын төрдүс кылаас үөрэнээччитэ, Үөһээ Дьааҥы улууһа. Үһүс үрдэли Никитина Дайаана, Хадан орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ, Сунтаар улууһа. Олорор. Аналааты кэскиллээх айааччы диэни Федотов Ярослав, Күүкэй орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ, Сунтаар улууһа. Олорор. Онон бары кыайыылаахтарга өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ. Кыттыыны ылбыттарга улахан махтал буолуохтун. Элбэх кыттааччы үһүс бөлөххө иккис иккис бөлөххө этэ. Онтон көрдөххө буоллаҕына ээ туохта Күүкэй орто оскуолатын оҕолоро наһаа диэн кыттыбыттар. Уонна олох Туох дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлэспитэ, онон киниэхэ Бэлиэ үтүө күнүммүтүнэн барманы кыттыбыт остуоруйалаах оҕолорбунаати. Атын Это мен бэйэм оҕо иккэтигэр үөрдүр киһи буоларым быһыытынан бу манна дьүүллүүр сүбэҕэ Ньургуһун тэрилтэ Ньургуһун бэйэбин эмэ чугастык хананабын уонна бэйэм остуоруйа эйгэтигэр сылдьабын күнүн аайы сылдьар киһи бу дьүүллүүр сүбэ киирэн эһиги суруйбут остуоруйаларгытын айымньыларгытын сыаналаабыппыт Оттон көрдөххө, манна бэлиэтээн ааспыттарын курдук, Һунтаартан аҕыйах уол кыттыбыт этэ. Атын улуустартан наһаа көхтөөхтүк кыттыбыттара. Бу маннык остуоруйаны суруйар диэн ыарахан дьиҥэ оҕолорго арый ыарахан оҕус көрүҥ дии саныыбын. Ол эрээри остуоруйаларды аахтахха бииртэн биир үчүгэй баҕайы ис хоһоонноохтор, Уонна чахчы даҕаны били алыптаахтар, үчүгэй тус-туһунан ураты эйгэлээхтэр. Ону ааҕа олорон киһи онно сорох остуоруйаҕа иһигэр киирэн хаалаҕын, холобур, хаар түһэ турар, ийэм буолааны урун, хараххар ойуулаан көрөбүт. Наһаа үчүгэй, наһаа сырдык санаалаах оҕолор уруйбут остуоруйаларын аахпыппыт. Бу маннык тэрийэргит бу Һунтаарда оҕо библиотеката тэрийбит бу былыр-былыр диэн устуоруйаны суруйуу күрэҕэ наһаа үчүгэй уонна туһалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу оҕо холобур наһаа уруйа талааннаах оҕо бэйэтин кыайан булуммакка сылдьар ийэм буоллаҕына, олор бу маннык Уруйуттан холор миэстэлэһэн, хайҕанан, үктэл уурунан бэйэтин инники суолугар, бэйэтин айар дьоҕуругар талаанын арыйыа диэн сыаналыыбын. Үтүө күннэн өссө төгүл кыттааччылар, убаастабыллаах бу, бу наһаа үчүгэй проегы тэрийэн ыыппыт тэрийээччилэргэ, аты биһи бу кыттааччылар, халайааччылар ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Бу эппиттэрин курдук мин Хадан оскуолатыгар алын кылаас учууталынан үлэлиибин. Бу онтон тахха сыл буолла. Биһи оскуолабыт малокомплектнай. Ону кылааспар үс оҕолоохпун. Онтон бу 67 бырыһан кытыннаран олоробун. Онтукатыттан бу биир оҕом миэстэлэспититтэн олус үөрдүм. Игорим Булатоһу сурук ылла. Бу проект булаһааланыаҕыттан тэрээһини наһаа үчүгэй диэн мин бэлиэтии көрдүм. Эппит кэмнэригэр заявка хомулунна, остуоруйаны наһаа үчүгэй туох да проблемата суох ыытан кэбистибит да уонна болдьоммут бириэмэлэригэр түмүгэ таҕыста. Туоһу суруктара, грамоталара, призтара наһаа үчүгэй оҕону хайда эрэ наһаа үөрдэр гына тэриллибит. Оннуттан бу проект түмүгэ олох этэргэ дылы шикарнай диэбит да. Бу маннык буоллаҕына мээнэ оҕоҕо маннык бэйэтин айымньытын бэчээттэтэн таһаарбат буоллаҕа дии. Онон бу күрэххэ кыттыбыт оҕолор атын бэйэҕит хаастыы оҕолоргутуттан биир тутум үрдээн олороҕут дии саныыбын иһэ. Бу буоллаҕына бу былыр-былыр диэн олус үчүгэйкээн кинигэ оттон эһиэхэ бу бэйэҕит хаастыылаах оҕолоргут суруйбут айымньылара буоллаҕа дии. Ону бу ровно каникул кэмигэр түбэстэ, онон дьиэҕитигэр бараҥҥыт бу кинигэни ааҕын, оҕолоргут атын оҕолор хайдах уруйалларын көрүн, уонна оттон бу кинигэ эһиэхэ айар айар аартыккыт арылларыгар кынат буоллун диэн оттон балтыларгытыгар, бырааттаргытыгар ааҕан иһитиннэриэххит. Наһаа үчүгэй да. Ону ол курдук холобура миэстэлэспэтибит иҥин диэн хамнан хаалбаккаҕыт, салҕыы сайдын, үүнүн, үтүө-мааны дьон буолулаатын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал, Надежда. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Илимнииртэн киирэ сылдьар биһиги эмиэ Илимнииртэн эмиэ элбэх оҕо кыттыбыт, үс оҕо кытынна Анна Егоровна Яковлеваҕа кини эмиэ оҕотун илдьэ киирбит, ону тылы баһаалыста. Анна Егоровна халайааччы. Үтүө күннэн күндү бу күрэххэ кыттыбыт оҕолор уонна халайааччылар уонна бу оҕо библиотекатын бүтүн кэллэктиибэ наһаа долгуйдум тылынан. Эһэ биһи бу былыр-былыр диэн остуоруйа күрэҕэ балаһыанньата кэлээтин кытта оҕолорбунаан мин бэйэм эбиэ кэннинээҕи дьарыктаахпын аптаах куорсун диэн. Бу дьарыгым 2 тыһыынча сылтан үлэлиир. Туманна дьарыктаммыт оҕолортон Суруйааччы да таххыбата бэйэлэрэ кистэлэҥ хоһооннорун, санааларын сурунан бэлиэтэнэ сылдьар оҕолор бааллар. Олортон биир кыыспыт Камилла сборник таһаараары бэлэмниир дьон. Эһээ. Уонна урукку оҕолорго эмиэ бааллар этэ. Бу оҕолорго мэлдьэтэбин эбэһээ киһи кытынна даҕаны миэстэлэһиэхтээх, да тугары тутан ылан кыбынан таххыахтаах диэн буолбатах. Киһи элбэхтик эллэнэн, этэргэ дылы, илиитэ да өйө да толкуйа эчэйэн, эллэнэн, элбэхтик мускуллан, эрэйдэнэн, улууһуруйааччылар айымньылары түһүү бэбиэс уруйаллар диэбэт да ол курдук. Эһиги кытынныгыттаан тугу эрэ ылыахтааххыт диэн буолбатах диэн өйдөтөн, үөрэтэн күн бүгүнүгэр диэри тиийэн кэллим дии саныыбын. Оҕолорун өйдүүллэр, наһаа үөрбүттэрэ бу ыҥырыллыбыттарыгар икки оҕом туохха бардылар. Театральнай били маска Майаҕа буолар күрэххэ. Ол иһин бу биир уолбун кыбынан киирдим. Уонна ити мэлдьи бу күн күҥҥэ тыҥа турар кыһалҕа буолар диэбэт ити сахабыт тылынан тылын хайыннарыахха, сөпкө хаҥарыахха диэн. Биһиги холобур оскуола учууталлара да буоллун, бу библиотека үлэһиттэрэ, уһуйааччылар да буоллуннар, Хаамай бастакы ирдэбил бу төрөппүттэн буолуохтаах. Ийэ иһигэр сылдьар оҕо ийэтин кытта кэпсэтэн оннук хайдан төрүүр диэн ааттыыллар буолбат дуо оҕону иитээччилэр, оҕо эйгэтин үөрэтээччилэр. Хаамай бастакы оҕо төрөөбүт тылынан чопчутук, чуолкайдык, ыраастык, сөпкө сыыһа-таһуо хаҥаран таххар эйгэтэ дьиэ кэргэн буолар. Онтон уһуйаан дьыссаат диибит, баттаһа дьааһыла дьыссаат диибит, оттон оскуола. Хаамай бэйэҕит төрүт дорҕооҥҥутун сөпкө хаҥарыаххытын наада оҕолор. Мин эбэһээт маннык тыл биэрдилэр даҕаны эбэһээтин этэбин. Хоруйар киэби, көрдөһөр киэби дуу, бу хаҥарар хахатылыыр үөртээх буолбат да курдар дии. Онно эһиги ити хахалыы дорҕоонноргутун эбэһээт сөпкө тутуннаххытына эрэ сөптөөх тыл ис хоһооно таххар. Бардын до, кэллин до диэбэккэ. Бүтэһэ ханна дорҕоон турарый? Мурун дорҕооно турар диэбит куччаа биир тылбыт ис хоһооно арыллар. Биир дорҕоону сыыһа хаҥардыбыттаҕына бу тыл ис хоһооно суолтата барыта уларыйан хаалар диэн сөп. Уонна элбэх кинигэни, классиканы ааҕар киһи эһиэхэ просто диэтэххэ быраабыланы өйдөөбөт буоллаххытына элбэх кинигэни ааҕар буоллаххытына сыыһа-таһуу хаҥарар, сыыһа-таһуу хоруйар дьон буолаҕыт диэтилэр. Эһэ. Инньэ диэн туран барыытыгар өссө да Республикатын культуратын туйгунугар биһиги библиотекабыт бэтэрээнигэр Зинаида Ивановна Птицынаҕа Күндүүнэ Кынатка. Кини манна эмиэ остуоруйа суруйбута, кини төрдүс бөлөххө кыттыбыта, онон кини санаатын истиэххэйи. Хайдах остуоруйа аан бастаан хайдах Күндү оҕолор уонна төрөппүттэр эһигини уонна коллегаларым эһигини оҕо нэдиэлэтэ аһыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу уонна билиигэ тардыһан кинигэни ааҕан кинигэни үчүгэйдик билэн-көрөн үөрэххитигэр туһанан ситиһилэнэргитигэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Доруобай чэгиэн буолуҥ. Үһүс бөлөх кыайыылааҕа кэлэн олорор. Ону баһаалыста бу кимиэхэ Гаврилка тылы биэриэххэйиҥ. Кини 11 класс бэринэн. Аха. Мин халайааччым Ангелина Петровна, саха тылын учуутала. Класска олорон биһиэхэ өйтөн хуруйууну задача биэрбитэ. Ону Мин урукку урукку туохтара урукку айымньылартан урукку айымньыларга майгынаттан ыламмын бэйэм майгынаттан уһуруйан киирэн барбытым. Өссө олохпуттан быһа тардыыны ыламмын, холбооммун, ол урукку айымньыларга холбооммун бүтэһигэр иһин араас айымньыларым таххан киирэн барбыттара. Эти, например, аттаах чуораан начальный класска барбыт кэпсээннэрбиттэн быһа тардан ылбытым. Туохтарын ис хоһооно диэн ис хоһооно туох этэ? Киһи туох киһи кэрээн буолуохтаах, дьоннору барыс барыс барыстыылыахтаах уонна киһи киһиэхэ үтүөнү оҥоруохтаах. Элбэх үтүө оҥорор буоллаххына, бэйэҕэр эмиэ ол үтүөҥ иһин биир төттөрү кэлиэҕэ. Уонна Биһиэхэ эмиэ Мэкчиргэ диэн остуоруйаны суруйбут кыыс кэлэн олорор. Хунтаар маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын сэттис В кылааһын үөрэнээччитэ Алина Андреева. Ону киниэхэ эмиэ тылы биэриэххэйиҥ. Маладьыас. Ото Мэкчиргэ диэн уһуруйбутум бастаан. Баҕарбатаам типа уһуруйарга типа туохха наада диэн бара. Туох эрэ желанием кэлбитэ. Ону уһуруйан тиийэн барбыппын бастаан кинигэни ааҕа олорбутум. Бастаан билбэт этим ону хайдах гынарга ону урукку кинигэлэри ааҕа олорбутум. Ону вдохновение диэн кэлбитэ аха. Ону бастаан уһуруйарбын ыарырҕаппытым. Ону ийэбит да ыйытым типа например хайдах гыныахха эбит ону ото бэйэм билэргинэн диэбит аха ону олоробун эмиэ толкуйдуом ону мэкчиргэ диэн өйбөр кэлбитэ онтон бастаан суруйбутум ону мэкчиргэ Ярослав ага молодец. Эмиэ күүкэй оскуола. Мин кэпсээним эһэ туһунан этэ. Кини кутуругун сүтэрбитэ. Онно бастаан кини барыларын үтүктэн-үтүктэн испитэ, онтон бүтэһигэр хылайаалбыта, ону туох эрэ аһылыгы ыһыктаан барбыта. Итиннэ булчут, булчут, булчут. Тоҕо эрэ астыы турбутугар кини уоран ылбыта, уоран ыла сатаабытыгар булчут булчут аһаатын ылан баран кутуругун ыта испитэ, ону эһэ кутуруга суох хаалбыт. Үтүө күнүнэн. Прокопьев Гаврил ийэтэ Сардана Львовна буолабын. Күүкэй оскуолата социальнай педагогунан үлэлиибин. Уолум хас кинигэтэ диэххэ хаһаби. Хас кинигэм буолар? Бэһис кинигэтэ буолла. Республиканскай туохха эмиэ уруйан миэстэлэһэн сборникка киирбитэ. Кинигэтэ туора Якутяне диэн этэ да? Юный якутянин диэн буолар. Кинигэҕэ киирбитэ онто ити учуутал итиннэ үрүн оруолу оонньуур диибин. Ангелина Петровна Евсеева учуутала. Учуутал төрөппүтэ кытта честно туох сибээскэ таххар. Ол таххан учуутал уонна төрөппүт оҕо буолан үлэлиибит ити уруйарыгар. То оҕоҕо төрөппүт быһыытынан цели задача туруордаҕым дии. Онто маны уруйан көр, холонон көр диэн. Онто ити Аптаах чуораан диэн остуоруйаны суруйбута. Туох оҕус юмордаах оҕус этэ диэн туох оҕус юмордаах көр күлүү оҕус этэ. Онтукатын ити суруйан бастаан таһааран ол учууталын кытта корректировкалатан иҥинтэ остуоруйата хуоруллан таххыбыта диэххэ сөп. Онтон итиннэ кырдьык төрөппүт өттүттэн эмиэ оҕоҕо туох үлэ бардаҕына иһитиһиилэр таххаллар дии саныыбын. Элбэхтэ кинигэни аахтаран, ааҕыан баҕарбатаҕын аахтаран цели задача турарын иһин биир туохтаатаҕына инник үлэ таххар. Ивановнаҕа Ити курдук бу кыратык түмүкпүт үөрэтиэтибит. Кэлбит ыалдьыттарбытыгар барыгытыгар махтал, кыттыбыт оҕолорго, миэстэлэспиттэргэ, миэстэлэспэтэх да оҕолорго, анал аат ылбыт оҕолорго барыларыгар итии истиҥ эҕэрдэлээн тураммыт, сайыннарыҥ, талааҥҥытын, өлгөмнүк элбэхтик суруйа туруҥ, баҕар өссө хас эрэ сылынан улааппыккытын кэнтэн дьэ улахан уһулуйааччы буолан туран кэлиэххит дии. Дьэ ой бу биһиэхэ били остуоруйа суруйбут оҕо эбит диэн дэһиэхпит дии баҕарбыт да. Дьэ ол курдук сайыннараҥҥыт, элбэхтик суруйаҥҥыт, өссө даҕаны сайда үүнэ туруҥ оҕолор. Туран туран бу эһиэхэ маннык барыгытыгар маннык бэлэхтиибин. Бастаанча бастакы миэстэ ылбыт Прокопьев Гаврилга.